gonna be my one and only all my life. Take me on a date, I deserve a babe. And don't forget the flowers every anniversary. Cause if you treat me right, I'll be the perfect wife. Buying groceries, buying what you need. Try and rock my body right. Even if I was wrong, you know I'm never wrong. Why disagree? Why disagree? Try and rock my body right. Even if I was wrong, you know I'm never wrong. Why disagree? Why disagree? For me and you might get some kisses. Don't have a dirty mind, just be a classy guy. Buy me a ring, buy me a ring. You gotta know how to... Қыш алысып, ойымызды жинақтап, үлкен шыңдарға шығамыз деп сенеміз. Әрине, сіздердің қолдауларыңыздың арқасында. Барлықтарыңызға үлкен рахмет. Келгеніңізге. Ал құрметті қонақтарымыз, құрметті айтайымыз құбыл болсын. Спасибо, что вы пришли на этот наш показ. Мы с Перезадой очень рады, что вы разделили этот вечер рядом с нами. Мы показали нашу первую коллекцию. Надеюсь, она вас понравилась вам. Обещаем, что следующая будет еще лучше. Так что давайте спасибо еще раз. Олай болса, құрметті қонақтар, құттықтауларыңызға рұқсат. Мінекей AP Collections ұжымының әкімшілігі алдарыңызда. Бүгінгі көрсетілім сіздерге ұнады деп ойлаймыз. Осыдан кейінгі болатын көрсетілімге де келіңіздер. Әлі талай биік шыңдардан көрінеді деген ойдамыз. Құрметті ханымдар, сіздерге көптен көп рахмет. Біздің аналарымызға үлкен рахмет. Ғайни, Гүлбану, біздің аналарымыз. Мама Нұрлана, сізге келгеніңізге рахмет.
Осаналарыңыз көлкен рахмет, қолда көрсетсер жатқана, және де осындай достарыма, құрымыңыздың барына шүгір. Және де алыстан келіп жатқан бір күнге болса да, Алматыдан, Тараздан, және де Англиядан бір күн сұрам келген сауаққа бұдырышқы бар, жаңа ғана кел. Асылайға үлкен рахмет, қолда келгендеріңізге рахмет, қыздар. Спасибо нашим моделям, спасибо нашим швеям. Они молодцы, работают. Я так рада за них. Думаю, что они будут нас, вас, точнее вас, радовать только. Все, спасибо вам большое, девочки. Да, Вадина, Камила, Вадина. Спасибо вам большое, на самом деле, девочки. Вы сделали огромный труд. Я понимаю, за целый месяц сшить столько платьев, это нелегко. 3 недели даже, да, меньше, чем месяц, они все это шили, что девочки наши молодцы. Аплодисменты за нашим девушкам. Спасибо, что относитесь к моим маням, сколько вас ругаем, честное слово, да. Жените, вы знаете, что вас дизайнер, Тыгинча Мадина. Осы алғаш қадамызды бастаған кезде әр адам өз командасын жинайды ғой. Және де өздеріңіз білесіздер, қазірде елімізде осы киім саласынан Қазақстан жасалған дамып келе жатыр. Шынымыз айтсақ, тігінші табуы қиын екен. И Камиланы білемін, бұрын Алматыда Сымбат өнер бойы академиясын оқып бітіріп, үлкен осындай бізге қадамға барған риза боламыз. Сол жаңа өзен қаласынан біз үшін арнайы көшіп келді, бізді қолдап, арнайы келгеніне рахмет айтамыз. Камила біздің тігінші келеші бар. Және... Прошу, Мадина. Она у нас модель, слышь? Я диски зарисую, да. Всем спасибо. Всем спасибо, девочки. Спасибо всем.